Hi guys! Gising na si James. Smile naman yan! Yeah. Ay? Ay? Di ka naiyak? Bait naman, di na yun naiyak. Yeah! Yan. Bangun na. Bangun na po ba? Ana. Dali. Ay, mahal. Kanta mo dali. Oh. Yan. Uy. Hello. Ay, may kinakain mo to. Hindi naman to pagkain, text naman to eh. May kinakain mo. Hindi na yung pagkain. Hindi yung pagkain, ha? Kung may yung kakainin, ha? Ganito yan. Akin na. Ganito yan. O, ganito. Ikaw na. Ikaw na. Ayan. Hi. Hi guys. Gising na si James. Ayan. Uy. Smile naman. Smile. Smile naman yan. Ha? Yan. Asan si Kuya? Uy. Ay. Nauubo. Wala. Ehem. Nauubo. Nauubo ka?